don marle tum lunijir pentame isiaron ingthur plutun lapen ke lunijir pentame isiaron pangsam det lapen lunijir pensatame inut ari somar inut au korjang pan aning padok det lapen lunijir pensatame inut au korjang inut ari somar aning padok det ning kacedok lasong bong pensatame lunijir pensatame munir pan aning pa oil lut daun lasong bong pen lunijir pensatame munir pan aning parong det lasong bong pensatame lunijir pensatame munir tu makisup pemit det lase luna ja kong tepik lase don marle tu birta ke megela hello non ke bangji matijong ni phai player ni Karbi Anglong Singing Star Season 2 Grand Finale do ponpo lake Diphu Joy Sing Dole Auditorium se do ponpo analo por phai hini pen ase don marle tum lang dun ni bek tha labe labang so Grand Finale long kile dun amen ni lem tuman pachini lang lake Anupama Khati Kelvin Ingti Sumit Kiling Roman Kramsa Minderson terang lapen mana hansi pietum hello lase don marle tum labang so Grand Finale long kaduk kawe luna pan aning ke hang nai lapen ke lun hello bir thelong ke thenai po kama thatum lapen music aning ke hang tum nalatum labang so Karbi Anglong Singing Star Season 2 Grand Finale long kelang don vek dia fansi nal tuhan chuning rig lo lasong mong ben sampai isi birta kami panggala lo nili mukrang bekiat hin pen ke paklang bom birta cobai non part 4 bang setame halabang suara ni si nili release dun ikpo don marle tum labang suara ni cetong ikvek lo nang labang suara ni ke isi phur ki mor ni bu pincong lo nang don marle tum lasi labang suara ni abang ke ile tum lundar jilong ji ke kandar theglong ji lasong bom besame kangne kahan mi hai tame thek bolong ji don marle tum lasi non ke bang ji matijong ni phai pli mate December 4 ani Diphu Joy Sing Dole Auditorium long Karbi Anglong Singing Star Season 2 Grand Finale do ponso lasi pedel nang nilo don marle tum anu tin abang pubang pita halabang so ni ke bang vek je phansi ini li sampe labang so ni channel hin pen tuning rig lo tabe ning chethe Karbi arar tum bang vek pu lapen laswang bom mestam ile tum nona por ke corona clip pami dalang poste bang so ke so la sinale tum anu tin da max ke cukup je phansame labang so chetai pen ni dengan tuan tuning rig lo don marle tum lasi pini a video bang ke la wan vet lo lasi labang so ni mesen pen ke pachun je phan Karbi Anglong Singing Star Management team atum me phun me app pen ke claim ke dam pen pachun pa me thek je phan nili mukrang bekiat hin petame arnam hirjume hang pidun lo lapen Karbi arat tum same anal tuman hirjume pidun lo nang lapen labang so ni cheto dun rek lo nang don marle tum la wan ve lo card off